Ӗмӗтленни пурнӑҫланнӑ. Пулӑшу ыйтса прокуратурӑна ҫырнӑ хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан 18 ҫулти Елизавета Ангусеева тӑватӑ уйӑхра кил-ҫуртлӑ пулнӑ. Паян вӑл Хӗрлӗ Чутайри Ленин урамӗнчи ҫуртри хваттер хуҫи. Вунултӑ тӑваткал метрлӑ пӳлӗм. Ку сӗтел ҫинче апат та ҫимелле, япала та якатмалла, урок та тумалла. Пысӑкрах кравать ҫинче кукамӑшӗпе шӑллӗ ҫывӑрать. Кӗтесре вара 18 ҫулти Елизавета Ангусеевӑн вырӑнӗ. Пилӗк пӳлӗмре пурӑнакансен пӗр кухньӑра пӗҫермелле. Тӑлӑхсене кукамӑшӗ опекӑна илнӗ. Тӑватӑ ҫул ӗнтӗ вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарти общежитире пӗчӗк пӳлӗмре виҫҫӗн пурӑнаҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн, тӑлӑхсене 18 ҫул тултарсан пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Пике прописка Хӗрлӗ Чутай районӗнче пулнипе вырӑнти администрацине ыйтупа тухать. Анчах та ӑна кӗтме хушаҫҫӗ. Ӑшӑ шыв ҫук. Виҫ ҫынна пурӑнма тӑвӑр. Ҫитменнине Елизавета ача амӑшӗ пулма хатӗрленет. Йывӑр лару-тӑру пулни ҫу уйӑхӗнче прокуратурӑна кайса заявлени ҫырма хистенӗ те. Елизавета Ангусеевӑна пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Суд ҫакӑн пек йышӑну тӑвать. Тӑлӑх пике авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай салинче Ленин урамӗнчи ҫуртра хваттерлӗ пулать. Зал, кухня, ҫӑвӑнмалли пӳлӗм 30 ытла тӑваткал метр йышӑнать. Малтан пурӑннӑ вырӑнтан ик хут пысӑкрах. Пӗр пӳлӗмлӗ хӑтлӑ хваттерте 18 ҫулти Елизавета Ангусеева ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳрет. Шкаф, кравать тата ытти япалана ӑҫта вырнаҫтарассине хавхаланса каласа парать вӑл. Квартиринче ремончӗ лайӑх, кать обоисене переклеить тумалла та хамӑн майлӑ тума пулать. Ман ача пур, кунта питӗ лайӑх индивидуальное отоплени, тулта шӑнтсан та хӑвӑн отопленина ҫутма пулать. Ачана питӗ ӑшӑ пулать. Тепӗр ҫулне эпир кунта ремонт тӑвасшӑн та ачапа килсе пурӑнасшӑн. Унччен вара Тимофей ывӑлӗ те кӑшт пысӑкланать. Ҫамрӑка ҫӗнӗ ҫуртпа юнашар лавкка, ача сачӗ, шкул пулни те хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Юрий Марков.